Salut, je m'appelle Eileen Manchot et je suis romancière. Et comme sûrement beaucoup d'entre vous, je suis actuellement bloquée chez moi et je flippe un petit peu. Et comme je suis bloquée chez moi et que je flippe un petit peu, je me suis dit que j'allais essayer de me détendre et peut-être de vous distraire en vous faisant la lecture. Je voudrais vous lire un passage du roman que je suis en train d'écrire. C'est un passage qui s'appelle Gus. Je l'ai divisé en 4 épisodes. Le premier épisode s'appelle Gus à la fête. Donc je suis ici dans mon bureau avec ma plante en pot qui s'appelle Philippine et je vais vous lire le premier épisode, Gus à la fête. C'était le dernier soir avant les vacances d'été. Gus rentrait à vélo de son entraînement. Il avait marqué un but et fait 2 passes décisives, et la douche n'avait pas suffi à le calmer. Il pédalait avec ardeur sur la route qui menait le stade de la ville de Jamais, au village où il habitait, gravissant les côtes sans ralentir. Il se sentait fort, invincible, les poumons étirables à l'infini. Le vent qui caressait ses bras et faisait claquer son polo était frais, mais pas froid. Gus avait envie de hurler de joie. Peut-être que s'il criait suffisamment fort, sa bicyclette décollerait et l'emmènerait droit vers la lune. Mais il ne cria pas. C'était le genre de garçon à se délecter du fantasme du hurlement, sans jamais ouvrir la bouche. Un écho répondit dans la nuit au cri qu'il n'avait pas poussé. Il cessa de pédaler, curieux. Un chant. Des gens qui chantaient. Une chorale? C'était tellement déformé par la distance qu'il n'en était pas sûr. Mais c'était de la musique triste. De la musique triste, alors qu'il se sentait si joyeux. Sans réfléchir, il actionna sa dynamo et quitta la route éclairée pour se lancer sur un chemin de terre. La piste serpentait, passait à travers un bois sombre, par-dessus un petit pont, le long d'un ravin. Et Gus ne voyait pas à plus de 2 mètres devant lui. Mais il pédalait, et à chaque coup de pédale, la musique devenait plus claire. C'étaient de jeunes voix, filles et garçons, qui chantaient ensemble, à la fois désordonnés et enthousiastes. Et la mélodie changeait, elle aussi. Elle ne semblait plus si triste, mais pleine d'espoir et d'un genre de courage calme. Un corps de ferme éclairé de lampions apparut devant lui. Gus éteignit sa dynamo, accéléra. La chanson semblait toucher à sa fin. Il s'arrêta sous un grand chêne, mit pied à terre, juste à temps pour entendre les dernières strophes. And the people bowed and prayed to the neon gods they made. Placés en demi-cercle devant la porte ouverte d'un garage, une troupe de jeunes gens chantait à gorge déployée. Un grand gars, debout seul devant eux, une couronne en papier rouge sur la tête, se tordait rire. And the sign flashed out its warning in the world that it was forming. La chorale amateur était dirigée par une fille mince et blonde et bouclée. Ses cheveux en bataille accrochaient la lueur des lampions, ça lui faisait un halo. Mais ce qui fascina le plus Gus, c'était de constater comme elle était grande et mince et, oui, c'était incroyable, musclée. Il n'avait jamais pensé, dans son école non mixte, qu'une fille pouvait être musclée. Elle portait un short très court qui découvrait des jambes solides comme des colonnades. Une coureuse? Une nageuse? Une tenniswoman? Quoi qu'il en soit, sourit Gus, elle n'était pas chef de chœur. Elle avait beau agiter les bras et rugir, le chant restait joyeusement chaotique. And the sign said the words of the prophets are written on the subway walls and tenement halls and whispered in the sounds of silence. La chorale s'arrêta sur un décrescendo brouillon, et Gus réalisa alors qu'ils étaient accompagnés par un disque, 2 voix d'hommes soulignées d'une guitare sèche lancinante. Le disque tournait encore. La chorale avait chanté trop vite et fini avec quelques mesures d'avance. Parfait! C'était parfait! Cria quelqu'un en comprenant la bourde, et l'assemblée éclata de rire. Bravo! Bravo! Beugla le garçon couronné avant d'enlacer férocement la chèvre blonde et de la soulever dans ses bras. Quelqu'un changea de disque, mit Obladi Oblada des Beatles, et tout le monde se mit à danser, moitié dans le garage, moitié dehors. Personne ne remarqua Gus et sa bicyclette, toujours cachée au pied du chêne. Le roi tira la chef de chœur par le poignet pour l'entraîner à l'écart. Dans l'ombre, Gus abandonna sa bicyclette et s'approcha en silence. C'était incroyable, disait le roi de la soirée. T'as rendu cette chanson tellement joyeuse, alors qu'elle est si triste.
Gus acquiesça en silence. Oui, de loin, lui aussi avait cru à un chant triste. Mais maintenant, à l'expression illuminée de la chef, il comprenait que c'était la chanson la plus heureuse qui soit. Cette fille au halo doré pouvait transformer le monde, moduler les sentiments, sculpter les émotions. Elle éclata de rire et entraîna le roi vers le garage, pour rejoindre les fêtards qui obladaient. Gus se retrouva seul dans les ombres du jardin. Son cœur battait à tout rompre. Alors, c'était ça, une boum? À 16 ans, il n'avait encore jamais eu l'occasion d'en faire. Ses camarades de classe semblaient sans cesse fourrer les uns chez les autres. Ses copains du foot se répandaient en histoires rocambolesques de ce bal communal et de ce qui s'était passé avec les filles dans la pénombre derrière la salle des fêtes. Mais lui, Gus, lui, rien. Jusque-là, ça ne l'avait jamais vraiment intéressé. Et il n'avait jamais été invité. Invité où d'abord? À l'école, il passait ses récrés avec quelques garçons dont il appréciait la présence, sans pour autant les apprécier eux-mêmes. Au foot, il se taisait, prenant garde à rire quand tout le monde riait, et à écraser quelques larmes quand tout le monde pleurait de rage après une défaite. Depuis sa cachette, il voyait les silhouettes des danseurs tournoyer dans le garage. Une boum, là, juste devant lui. Et cette fille dorée. Peut-être pourrait-il entrer? Il serait juste un invité de plus. Un invité dont tout le monde a oublié le nom. Gus se recoiffa de la main, lissa son t-shirt, flaira ses aisselles. C'était bon, il était encore frais. Le vélo n'avait pas suffi à le refaire transpirer après la douche. Il était d'attaque. D'attaque, je suis d'attaque, se répéta-t-il pour se donner du courage en s'approchant. Les mains moites, il se baissa pour passer sous la porte du garage. Une trentaine de jeunes se dandinaient à la lueur d'une lampe de salon qu'on avait placée là pour l'occasion. Sur une petite table de camping trônait un saladier de sangria, une louche et des verres. En s'ordonnant de ne pas trembler, Gus se dirigea vers la table. C'était lui ou le sol était bizarrement glissant pour du béton, et se servit un verre pour se donner une contenance. Le liquide parvenait à être à la fois trop amer et trop sucré. Tout en le sirotant, il regarda autour de lui. Le roi de la soirée bondissait entre ses invités, sa couronne rouge menaçant de choir à chacun de ses sauts. Et la chef de chœur? Ah, la voilà. Elle sautillait avec deux autres filles, et ses cheveux blonds rebondissaient autour d'elle. Et toi là, avec ton auréole tressautante, regarde-moi, se dit Gus. Personne ne l'avait encore remarqué. Hé, regarde-moi. La fille leva les yeux et lui sourit comme si elle le reconnaissait. Le prenait-elle pour quelqu'un d'autre? Ce serait sa chance. Gus fit un pas en avant et glissa, s'étala de tout son long, projetant de la sangria autour de lui. Il n'avait pas rêvé, non, le sol était glissant. Autour de lui, les obladis et obladas s'étaient tus, remplacés par des expressions surprises et agacées. Oh non, j'ai une tache! Gus, lui, en avait plein le polo, plein le visage, plein les cheveux. JP, va chercher une serpillière! Quelqu'un se pencha sur lui. Un halo doré. Oh, ma douce, pensa Gus, toujours un peu dans les vapes. Oh, mon ange. Voilà, c'est tout pour aujourd'hui. Et il y a une suite que je vous lirai d'ici quelques jours. J'espère que vous avez apprécié et n'hésitez pas à partager. Bisous!